Taxation Department atum pen kulat lapen godown kanghapon. Dongmukak arongsopi along bike pen truck kachetong ajok inut apran kedam. MAC Headsing Rongphar pen Central Hall ahem kekim along an kahumri dam. Manja along aron ri pen inglong aso kali abangphu si hem chardon kachikim alam ke keklang. Kedamtang Phre niphai 27 arni Sukhanjan along chokamar atum aphan a-ot kave beha bepar keklem abangphu atum ketengkheng dundut ajok Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department ahin pen action enpon tanglo. Kadokave kolat phli, godown isi lapen BK Hardware akolat sitame inghapon tanglo. Bangso along Taxation Department Superintendent of Tax Mongol Singh Taro, Deputy Secretary Taxation Department Sona Singh Terang, Assistant Commissioner of Tax Serdihun Beypi lapen SDPO, SDO Civil atum pen chepatirpi ponsi bangso asai angdeng dengpon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi report, Malong News. বেলেগ ধৰণে আমি লাজ পাইছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই হাত জোৰ কৰি নিবেদন কৰিছোঁ যে এই মেছেজটো কাৰ্বি ৰাইজৰ মাজত যাব লাগে যে হিন্দীভাষী ৰাইজে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অহা অফিচাৰবিলাকৰ ওপৰত যি হাত তুলিলে, যি অসন্মান কৰিলে, সেইটো হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই, এজন ক্ৰিমিনেল কৰিছে। আৰু সেইজন ক্ৰিমিনেল হৈছে বিজয় সিং, হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা। আৰু সেই ক্ৰিমিনেলক পানিছমেণ্ট দিবৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ, পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্ট, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল কঠোৰতকৈ কঠোৰ যদি কিবা ছেকশ্যন আছে, সেইটো ইম্প'জ কৰি তেওঁক শাস্তি দিব লাগে। ইয়াত আমাৰ ক'বলৈ একো নাই। আপোনালোকৰ ছ'চাইটিৰ পৰা তেখেতৰ কি কৰিব বিচাৰিছে? তেওঁ কাৰ্বি আংলং হিন্দীভাষী সন্থাৰ বোকাজান ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে। তেওঁক অলপ দিন আগতে ঠিক তেনেকুৱাই এই চুপাৰীৰ কামত তেওঁ যেতিয়া ধৰা পৰিছিলে, তেতিয়া তেওঁক আমি ষ্টেপ ডাউন কৰি দিছোঁ। তেওঁ প্ৰেচিডেণ্ট এতিয়া নাই। তেওঁৰ এইটোৱে ৰেকৰ্ড নহয়, তেওঁৰ আজি এইটো ঘটনা কৰিছে। আজি এসপ্তাহৰ আগতে ইউৰিয়া ইনচিডেণ্ট খটখটিত, তাতো তেওঁ একিউজ হৈ আছে। তাৰ আগতে তেওঁ গাড়ী চুৰি কেছত আছে। তাৰ আগতে তেওঁ ফৰেষ্টৰ আমাৰ অফিচাৰবিলাকক, ফৰেষ্ট গাৰ্ডবিলাকক গৰু পিটন দিছে। আমি কিন্তু সমৰ্থন কৰা নাই, কিন্তু সেই তেনেকা Patumi incident det pen, patumi itum Karbi Anglong Autonomous Council officer aphan theng chok det pen, labangso process nelitum continue ji aphansi nelitum pin tok pato taba da pen dak Bokajan ahavar mate Sukhanjan along nelitum nanghumri thulo. Lasi kechokche abangphu adukan akehai Bijoy Singh alangli dukan itum seal etlo. Lasi labangke alangtum alangli ta kechokche kethepik ajoksi itum seal nangkoklo lake. Alangli klem kedet nangji apotlo, lasi itum seal nangkoklo. Alangli itum aphan nanglangplot si klem do, lasi labang chokche. Lasi alangli henlo main culprit lo. Alangli keklem kedam itum arjulongbomlo, itum arjulongbomlo. Lasi itum pini itum Karbi Anglong Autonomous Council authority order ateng pen itum pini dak Sukhanjan ahavar itum vangsi itum alangli adukan an itum seal tekang etlo. Itum dak SDPO, mate dak magistrate, lapen ke dak Bokajan OC, itum chelangsi, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an itum chelangsi, lapen itum dak chief medical officer do, lapen dak local lo lake, lasi itum along ta alangli cooperation nangpidunlo, je lason kechokche pu alangli sitame nangtohon nangningjedunlo, lasi alang nangdunlo, lasi labang chokche pusi amethang de ningduklo, pu alangli sitame ningduksi alangli nangdunlo, lasi lason keklem kedet nangji pulo alangtum ta ningduklo. Dak penang an itum Hindi speaking atum sitame ningduklo, alangtum ta regret lo, je it should not happen actually. Kintu la klemdetlo kechokche ajoksi, alangli inut kechokche pensi entire Bihari community bodnam det. Lasi lason keklem kedet nangji pusi alangtum ta chikobir do, lasi alangli dak ke dak Bokajan ahavar si do. Lasi itum labangso process ke itum continue klemji. Pini klemlo pule ilitum ingtonkok kali, ilitum tax rate ilitum continue klemji lagi. Lapen ke la kechokche kethepik aphan ke adukan ta license ta cancel po, lapen ke seal ta seal lo, lapen ke dak police custody along mane kedo-an, itum ka-arrest tang-an, lapen ke laso aghotona laso itum officer aphan ketheng kechok atum aphan an ke nelitum a-license ta, itum dak isi meeting along chepass alangtum a-license ta itum cancel pon-etpo. Lapen ke alangtum ke dukan ke dolonglelo, athe council authority along saman kipi thekthe abang pulote lake ale isi avelo. Lasi alangtum ahokpet ke council authority aphan lang plot si dolo, lasi itum council authority aphan aman kipi thekthe atum an ke lake chokche thepiklo, lasi alangtum aphan ke dak dukan ke itum padilonglelo, padilonglelo, lapen ke aka license ta itum authority pen is, lapen ke alangtum ke dukan ke dolonglelo, athe council authority along saman kipi thekthe abang pulote lake ale isi avelo. Lasi alangtum ahokpet ke council authority aphan lang plot si dolo, lasi itum council authority aphan aman kipi thekthe atum an ke lake chokche thepiklo, lasi alangtum aphan ke dak dukan ke itum padilonglelo, padilonglelo, lapen ke aka license ta itum authority pen isi meeting along chepass si labangso a-trading license ta itum cancel pon-etpo. Tangte pini hum ko-an adukan lo sir kesil pon ke? Itum pini specially pini arni isi aphan ke laso Bijoy Singh adukan si itum alang nelitum kachini ateng pen, itum jitu dak local nangthan ateng pen itum seal damlo. Itum magistrate dok dolo, SDPO dok dolo, lapen itum all council team atum an itum along dolo, lasi latum laso ateng pensi la local nangthan lapen dak local atum nangkejadun pen atengsi, nelitum chinisi laso ateng pen nelitum seal lo. Mo labang ke. Tangte Bijoy Singh aphan nep ingnang pon long-iklo ma sir? Long amat ke arjulong lang, ta labang ke itum law and order pensi klempo, lake nelitum a-duty lo, lake law and order pensi labang ke. Tangte nangtum hum ko-an adukan si nangtum seal ponji pulo sir? Kali pini ke itum hum phli hum pho si seal lipsot lang, lasi penap penon nelitum matha abang ke itum SDPO atum pen itum nangchoningri do, lapen dak magistrate nangchoningri do, nangtum si sir. Continue process alongsi itum continue pon doji pulote itum kaita cooperation nangpidunji, lapen kaita nangcherap nangchitudunji, itum Karbi Anglong Autonomous Council a-order atan itum respect ji, honor ji pusi pu, sitame ison nangchoningri dun abang ke, non dak itum His Excellency Governor of Assam dak kevangji alam do, 30 arni most probably, 30 arni kevangji alam do, lasi laso program jutdet si nangsa, lasi la jutdet te, itum cherap chitu pen, labangso kechokche atum aphan an ke license ta itum check nang, itum nangdunji, cooperation nangpidunji, lapen kechokche kethe atum an ke itum ta action en ponji pusi alangtum nangchechak dolo. Lasi chok nelitum la, itum His Excellency Governor of Assam vangdet te, laso program tangdet te, nelitum labangso a-drive ke nelitum continue nelitum klem ponji. Labangso alo kave atum aphan nanglitum angbong pen ko-an bak apor pon-ikpon? Ali labang ke lalo nelitum non abang chini-et thekthedetlo, athe area ta thetan, adukan dopik tema. Lasi nelitum vangsi, nelitum a-list suji komatsi trading license kedo ma, komatsi already ke-apply tang ma, already komatsi ke-apply tang ma, pen komatsi hadak kelong tang ma, komantu period ma, renewal ma, renewal ne ma, nelitum lahai check po. Jongsi ave pute nelitum pudikang po nangtum immediate, nangtum adak taxation office do, laso taxation office vang pen, nanglitum dak nang-apply nangpo. Lapen jongsi provisional tax ta pipe te nangtum provisional tax ta joma nangpo, nelitum la awareness ta dobompo lake. Labangso continuation ke. Dongmukak along Phre niphai 28 arni arni kangsam porphai 6 apor malom, ihum a-bike aphan truck kepatong ajok bike kevek abang arta ningkan 18 ariso Pritom Singnar adim along amat apran damnanglo. Alangli Paklongkam Cherep Tokbi arong amekar Bidya Sing Singnar asopo pusi pangthekponlong. HS second year angdengsi charlibomlang. Alangli birthday aparty along pen vangsi Dongmukak arongsopi along kepasuiji pu ahutsi ihum keprap thektik line truck kepangthek aphai AS 19 C 7594 patongphit pen kepakoi ponrup ajok adim along amat apran damnangjuilo. Alangli HS second year angdengsi charlibomlang pusi chiniponlong. Non amat truck driver atum aphan nepponsi Dongmukak Police Station lock up alongsi biponlo. Postmortemji aphan Phre niphai 29 arnisi Diphu Medical College along anponthupo pusi birta ripdunlong. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along Central Hall ahem kekim ajak dingklui pen kekim ponnon an sitame kepatangtedet pu abirta longsi CEM ahin pen pinkhat pon atengsi Socheng constituency MAC Harsing Rongphar ahin pen adim aklong along an kepalidam. Bangso ahem kekim pon a-contractor abangphu asai kangtonkok ajok prapjin pen keklem ponthuji aphan tame MAC Harsing Rongphar pen pinkhat tekang lapen non kevangji aningkan kimi Hamren arat aphan isi anong-e ason panongsi pipajir ponji aphan tame MAC Harsing Rongphar ahin pen CEM CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Lapen bangso ahem kepatang daprangji aphan tame CEM aphan chingki damvekpo pusi MAC Hensing Rongphar pen rat aphan lamchak chipi tekang. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. Hamren Town Committee asai hem adung ilitum Central Scheme pen kekim pon Hamren Central Hall labangso ahem ketang terek aputhak ilitum ning kachethenei mate kachinghonnei Karbi Anglong arat a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli nangpinkhat pon atengsi pini dak neli kekim adim aklong an vanglo. Lasi laso ahem ilitum a CEM sir pen kaningje pon ma kethan pon ateng pote labangke non ningkan kimi anong-e Hamren arat aphan kapajir ponji asonsi chesik ponlo. Lasi sitame ladak non ateng pote a contractor abang asapsup kam inglen chet asonsi thektonlong. Lasi ilitum a CEM sir aphan tame neli choningri ponlo mate aru alangli along dam pen choningri ponthupo. Laso ahem un-an akeprap pen dak Hamren arat aphan kahodai mate anong-e kepepi pajir ponji serakji aphansi neli choningri ponlo. Karbi Anglong District hini ke Sixth Schedule ahavar. Lasi ladak ke Sixth Schedule aron atengsi longle phelang cherai komji. Laso atengsi kaiketa hamphang along Karbi Anglong along ke inglong aso kali mate non-tribal aphan jor longle pi longle pusi cheroktok pen chethan bom vang bomlo. Bonta isi manghu meme alamthe lapen isi kaphere meme ang ang keklang. Manja hithi along inut beha klembang Rama Shankar asopo Sujit Gupta amen pen Manja petrol depot adunghet building ahem chardon kapachikim longtan aputhak komat matsi kacherapdunlo. Laso alam pen ajok non lamhur nangchosailo. Non-tribal atum aphan konat aron pensi longle apatta kipiponlo. Lapen kosonsi longle kenam longpoplo. Lahai alamthe cheroktok arat atum kachethan pahemso alamthe angkrak pen birta chinidun. Lasi non-tribal atum ke longle phelang kejor kenam unji aron amatsi ave pusi India det chari aron alo mate Sixth Schedule to the Constitutions of India alongsi paklangdaklo. Tangte labangso aron chinilo ra phile kopi apotsi UP, Bihar, West Bengal pen kevang nangkachongvir chot amuluk atum aphan longle kepanam longpop ma lapen kepajor longpop ma along kekhangdun abang kavedetlo ma pusi cheroktok arat atum pen chethan pon rinti. Jongsi lapuson dimklong kepek mate longle phelang aning hang aling kepacherai long pangtar thap khangdunde si langdun prong bom pulote kaphere meme angdeng nangdokoksi kevangji apor ahut ke Karbi akhei kevirdetji angreng thepik pusi cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Lasi tangte kevangjilang apor ahut Karbi akhei kopisi manji. Karbi Anglong solangdo arat Karbi akhei apharman kamunthi dam parsik hur sinang. Non het jong Sukhanjan along sitame kengsang arideng Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Officer atum aphan ketengkheng sitame ilitum kephonang alam ta klangtanglo. Manja pen Indrajit Teron report, Malong News. মোৰ নামটো আছে। এইটো কাটিব লাগিব, উপায় নাই। নম্বৰটো ক, ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ। মনত নাই মোৰ। নহ'লে আপুনি উল্লেখ কৰিব নালাগে। অ, নাই, ভোটাৰ লিষ্ট কৈ আছে, voter voter ID list আমি নাই। নাই, একো এখেতে কথা সুধি নাই। আছে, voter list voter ID নাই। ID টো একো কথা নাই। অ। এইটো আপোনাৰ MLA তে হৈ যাব ভোটাৰ ID। কি হ'ল কথাটো? বাইদেউ, আপুনি এইটো ফাৰ্ষ্ট আপোনাৰ নামটো ক'ব দিব। সুজিত গুপ্তা। সুজিত গুপ্তা। আপোনাৰ অৰিজিনেল ঘৰটো ক'ত আগৰটো? মাঞ্জাৰ। মাঞ্জাৰ। কিমান বছৰৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি আছে? 70 ইয়াৰ্ছ হৈ গ'ল। 70 ইয়াৰ্ছ, হয় না? এতিয়া যিটো ঘটনা, আপুনি যে ঘৰ বনাইছে BOC তলত, এইখিনি পিছত, এইটো আচলটো অ'নাৰটো কোন হয়? আচলটো ডিমাচা মানুহ হয়। ডিমাচা। আপুনি কিহেৰে লৈছে মানে? কিনা লৈছে না, লিজত লৈছে না? লিজ লৈছো। লিজ। কিমান বছৰৰ কাৰণে লৈছে আপুনি? এইটো মই ক'ব নোৱাৰো, দাদাই লৈছিলে। দাদাই লৈছে। ইয়াত আপোনাৰ ভোটাৰ ID আছে? আছে। আপুনি কি ইয়াতে কি বিজনেছ কৰিব আহিছে? বিজনেছ কৰি আছো। এই কিহৰ বিজনেছ কৰিছে? হাৰ্ডৱেৰ দোকান আছে। হাৰ্ডৱেৰ। কোনটো জেগাত আছে? মাঞ্জাতে। মাঞ্জা। হাৰ্ডৱেৰটো কাৰ নামৰ পৰা লাইচেন্সটো চলি আছে? মোৰ নামতে আছে। তোমাৰ নাম। এতিয়া এইটো মই শুনা পাইছে যে ইয়াত মাঞ্জা local organisation, KSA বিলাক আপোনাৰ পৰা কি ডিল কৰা হৈছে নি? তেনেকে কোনো ডিল নাই। ঠিক আছে। নহ'লে এইটো আপুনি কাৰ কথাৰে এইটো মানে মাটিটো ল'ব সাহস কৰিছে আপুনি? আপুনি জানে এইটো six schedule area হয়। হয়। Six schedule area হ'লে নন ট্ৰাইবেল, তো আপোনালোকে জানে ইয়াত মাটি কিনা বেচা আপোনাৰ এইটো সাহস নাথাকিব লাগে। এইটোতো ট্ৰাইবেল মানুহৰ কাৰণে। হয়, যি বস্তু হওক, কাউন্সিল পৰা দে এইটোতো ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈ গ'ল। কোনো ধৰণৰ মানুহক এইটো মাটিটো লাইচেন্সটো দিয়া নহ'ব, কিন্তু ট্ৰেডিং লাইচেন্স দিয়া নহ'ব, লিজ দিয়া নহ'ব, পট্টা দিয়া নহ'ব। এইটোতো আপোনালোকে নিশ্চয় চিনি পাব দেই, এইটোতো ক'ব কথাই নাই। কিন্তু আপোনালোকে কেনেকা সাহস পালে যে এইটো কেনেকা ল'ব পাৰিলে? আমিতো ট্ৰেডিং লাইচেন্স আগৰ পৰা লৈ আছো। হয়, বিজনেছ কৰাটো আপোনালোকে হ'ব পাৰে, কিন্তু মাটি লিজ লোৱাটো আপোনালোকৰতো নাই নহয়, ইয়াত অধিকাৰটো নাই। নাই, লিজটো আমি গম পাইছো, অধিকাৰ আছে, সেইকাৰণে লিজ লৈছো আমি। এইটো KSA পৰা কিবা কিবি কৈছে নি আপোনাৰ? একো কোৱা নাই। একো কোৱা নাই। নহ'লে কালি আপুনি কৈছিলে বোলে KSA তৰফৰ পৰা আপুনি কথা পাতিব বোলে কৈছে বোলে আপুনি? মানে আমিতো লোকেল ল'ৰাবিলাক চবৰ পাৰ্মিশ্যন লৈ কিনে আমি কাম কৰোঁ। সিহঁতৰ লগতে এইটো লোকেল ল'ৰা বুলি কোন হয়? এইটো নামটো মেনশ্যন কৰি দিয়ক। চব অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে। দে, কৈ দিব। অৰ্গেনাইজেশ্যন নামটো কৈ দিব। অৰ্গেনাইজেশ্যনটো বহুত আছে ইয়াতে। দে, কৈ দিব, আপুনি নামটো কৈ দিব। এতিয়া নামটো কোনটো অৰ্গেনাইজেশ্যন কি হয়, এতিয়া আমি ভালকে নাজানো। নাই, নাই, অৰ্গেনাইজেশ্যন ক'লে মানুহবিলাক বিশ্বাস নকৰিব না, নামটো ক'লে। তাৰ সংগঠনৰ নামটো থাকিব, আপুনি অৰ্গেনাইজেশ্যন ক'লে। নাম নাজানিলেও আশা কৰে নেকি নে মানুহক সংগঠনটো ব্লাইণ্ডলি? বহুত আছে, আমাৰ মনত নাথাকে সংগঠন নাম। নামটো, না, না, দে, আপুনি নামটো মনত থাকিব নোৱাৰে। মানুহক চিনি পাওঁ। দে, মানুহটোৰ নামটো চিনি পাব। দে, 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 নামটো কৈ দিব। এতিয়া একটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আকৌ কালি পৰহি বেলেগ অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ যায়। না, অৰ্গেনাইজেশ্যনটো বাদ দিয়া, আপুনি এইটো যিটো আপুনি লগত কথা পাতিছে, কাৰ্বি হওক, যি হওক, নামটো কৈ দিব সি। মই জানো, বিদ্যা নাম জানো। বিদ্যা কি লিখে? কি লিখে নাজানো এইটো, বিদ্যা জানো খালি। বিদ্যা। বিদ্যা আৰু? ইংলেং। কি লিখে? ইংলেং লিখে নে কি লিখে নাজানো। আৰু বিদ্যা আৰু লগতে? লগতে? লগত সংসাৰ আছিলে। সংসাৰ। সংসাৰ কি লিখে? এইটো গম নাপাওঁ। আৰু? আৰু এটা গ্ৰুপত কোন কোন আছে, মই নাম নাজানো। কি হিচাপত আপোনাৰ কিবা মেনেজমেণ্ট? মেনেজমেণ্ট হিচাপ কথা পাতিছে নেকি তেখেত? আপুনি এইটো লিজ লোৱাটো কিমান বছৰৰ কাৰণে লৈছে? এইটো চাব লাগিব, এতিয়া মোৰ মনত নাই, দাদাই এটা দেখাই দিব পাৰিব এইটো কাগজ পত্ৰ, এতিয়া বৰ্তমান ডকুমেণ্টছ? মনত নাই আৰু মানুহজন আউট অফ ষ্টেচনত আছে। ক'ত আছে? এইটো বাহিৰত আপোনাৰ গৈছে। কিবা আপোনাক 1 উইক বিল্ডিঙে উঠাই আছো। এইটো মালিকে যেনেকে পাৰ্মিশ্যন দিছে, তেনেকে উঠাই আছে। 1 উইক আপোনাক টাইম দিছে বোলে, এইখিনি দাদাহঁতৰ পৰা কোৱা। মালিকে বাহিৰত থাকে। মালিকে বাহিৰত নাই, আপুনি একো নালাগে, এতিয়াতো অনলাইন বি পঠাব পাৰে ডকুমেণ্টছটো। আপুনি ক'ব পাৰিব নে এতিয়া ডকুমেণ্টছটো পঠাই দিবৰ কাৰণে? এতিয়া KSA পৰা কিবা কিবি কৈছে নি আপোনাক? একো কোৱা নাই। নহ'লে, কালি আপুনি কৈছিলে বোলে KSA তৰফৰ পৰা আপুনি কথা পাতিব কৈছে বোলে। কিয়? মানে আমিতো লোকেল ল'ৰাবিলাক চবৰ পাৰ্মিশ্যন লৈ কিনে আমি কাম কৰোঁ। সিহঁতৰ এইটো লগতে লোকেল ল'ৰা বুলি কোন হয়? এইটো নামটো ইয়াতে মেনশ্যন কৰি চব অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে। দে, কৈ দিব। অৰ্গেনাইজেশ্যন নামটো কৈ দিব। অৰ্গেনাইজেশ্যনটো বহুত আছে ইয়াতে। দে, কৈ দিব, আপুনি নামটো কৈ দিব। নামটো কৈ দিয়ক। এতিয়া নামটো কোনটো অৰ্গেনাইজেশ্যন কি হয়, এতিয়া আমি ভালকে নাজানো। নাই, নাই, অৰ্গেনাইজেশ্যন ক'লে মানুহবিলাক বিশ্বাস নকৰিব না, নামটো ক'লে। এটা কৈ দিলে হ'ল। সংগঠনৰ নামটো থাকিব। আপুনি অৰ্গেনাইজেশ্যন ক'লে নাম নাজানিলেও আশা কৰে নেকি নে মানুহক সংগঠনটো বহুত আছে, আমাৰ মনত নাথাকে সংগঠন নাম। নামটো, নাই, নাই, দে, আপুনি নামটো মই মানুহ থাকিব নোৱাৰে। ইণ্ডিভিজুৱেলি মানুহক চিনি পাওঁ। আৰে, মানুহটোৰ নামটো চিনি পাব। সিহঁতে কোনটো কোনটো, এতিয়া দে, নামটো কৈ দিব। এতিয়া একটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আকৌ কালি পৰহি বেলেগ অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ যায়। না, অৰ্গেনাইজেশ্যনটো বাদ দিয়া, আপুনি এইটো যিটো আপুনি লগত কথা পাতিছে, কাৰ্বি হওক, যি হওক, নামটো কৈ দিব সি। মই জানো, বিদ্যা নাম জানো। বিদ্যা কি লিখে? কি লিখে নাজানো এইটো, বিদ্যা জানো খালি। বিদ্যা। বিদ্যা আৰু? ইংলেং। কি লিখে? ইংলেং লিখে নে কি লিখে নাজানো। বিদ্যা আৰু লগতে? লগতে? লগত সংসাৰ আছিলে। সংসাৰ। সংসাৰ কি লিখে? এইটো গম নাপাওঁ। আৰু? আৰু এটা গ্ৰুপত কোন কোন আছে, মই নাম নাজানো। কি হিচাপত আপোনাৰ কিবা আশা কৰিছে এইবিলাক? কি হিচাপতে আশা কৰিছে? কথা পাতিছে নেকি তেখেত? আপুনি এইটো লিজ লোৱাটো কিমান বছৰ মানে লৈছে? Nijang Karbi Anglong Press Club atum pen mei kangni pon. Non kevangji Phaikuni niphai 16 arni National Press Day mesen me-et pen kapachun ponji aphan pura Dongkamukam along Nijang Karbi Anglong Press Club atum pen mei ingni pon. Labangso amei along Nijang Karbi Anglong District Press Club ameiphu Daniel Inghi pensi mei chepahemphu pon. Lasonsi manpeng aluhi aman pen Sanjoy Tokbi, CEO Hamren Abirta, Hemari Rongphar, President Amri Chinthong Press Club, Beren Sing Inghi, Senior Journalist lapen penang an pherangke klembangphu atum chetongdun pen mei along ardi pidun rinti. Bangso National Press Day Dongkamukam arongsopi alongsi talon ponpo pusi meiphu ahin pen pangdak pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. To ning arong parpik alam lo, pini ladak Hamren Abirta office along, jasemet West Karbi Anglong District Press Club, laso along Press Club ongdung do, la kadokave atum aphan President, Secretary lapen Treasurer atum aphan pangrumsi, ladak non meeting dolo, lapen non meeting along pen kacheperai pon abangke West Karbi Anglong District Press Club pensi non la kevangji Phaikuni niphai 16 National Press Day abangke ladak Dongkamukam alongsi adim aklong jongponlo. Ladaksi palon ponpo, lapen so thaksi moning abangke puthot laso National Press Day abangke Kheroni alongsi katalon ponji aphan dak lamrai dengponlo. Lapen laso alamrai kedeng along jasemet West Karbi Anglong District lake nine constituency, constituency sirkep do, Constituency sirkep along Press Club do-an lake ladak kevang-et pen ladak katalon rappetji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen non nelitum ning kethenei abangke lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, kehai, Doctor Tuliram Ronghang CEM aphansi ladak chief guest hangponpo. Lapen son thasi guest of honor abangke ilitum kachinghon MLA ke Rupsing Teron alangliphansi hangponlo, adunthu, DC aphan hangponpo, lapen SP aphan hangponpo, lapen invited guest abangke ladak penang an nelitum kehangponji do, labangke mo nelitum abody pensi, office bearer pensi ako ingvaiponsi nelitum paklangponpo. Lasi neli ahin pen kachoningriji abangke kedamtang tarik 3 April achiklo ningkan 2018 West Karbi Anglong District Press Club Hamren along mahang kapethek pen pini arni abangke bang pharo sose armu nangklangtanglo. Ahokpet a media keklem atum lapen alangtum pen ajok khei longri det longri sitame kapeklarji aphan penang an bor-ipon dolo. Sitame laso angkling isi kedoji lapen National Press Day la PCI mate Press Conference of India alangtum pen kapethik kedamtang a theme abangke Who is not afraid of media? Mate pherangke klembangphu atum aphan komatsi kapherere do pu. Lasi halaso pensi palonponlo, pining abang kopisi PCI pen theme vangjilo ne labangke mo alangtum pensi pipo lapen non abangke Dipro mate Hamren pen ilitum kacherapon Dipro ahin pen anparta West Karbi Anglong District Press Club lapen Press Club do-an chingrumpetsi ladak Dongka along, Dongkamukam along palonponpo. Lasi kadokave sitame ilitum chidin chebo kavepin pen ladak alir alon nangkipidunji lapen ilitum ahokpet media keklem nangji koson aron ma, halahai sitame ilitum aphan kethe keding atum pen thanponpo, lapen ilitum sitame kachingri angthek ilitum ladak pen klangponpo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.